Үтүө күнүнэн, Иван Иванович. Мин аатым Сандара, Кэскил медиа оскуола юнкорабын. Биһиги билиҥҥи күҥҥэ биһиги улууспутугар хас киһи олороруй, хас ыал баарый, уонна кинилэртэн төһө оҕонуй? Сандара үтүө күнүнэн. Биһиги улууспутугар уопсайа бүгүн күҥҥэ 11 300 кэриҥэ киһи олорор. Бу мантан пенсионердарбыт 3 300 киһи. 10 18-тан 35-тэригэр дылы 3 200 киһи. Вот, 2900 оҕо баар. Бу 0 хаастарыттан 17 хаастарыгар дылы. Вот, кинилэр бу биһиэхэ детсадтарга, оскуолаларга үөрэнэ угуйулла сылдьар оҕолор. Вот, төрдөн үс тыыл бэтэрээнэ баар. Уонна онтон бу уопсайа үс тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн олорор биһиги улууспутугар. Онон онтон бу тэҥнээн көрдөхпүтүнэ эдэр ыччаттарбыт ахсааннара уонна аҕа саастаах пенсионердарбыт ахсааннара тэҥ холустар. Онон улууспутугар эдэр ыччат баар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Иван Иванович, мин атын улууска олорор бэйэм саастыы оҕолорбор Кэбээйи туһун, ой, Кэбээйи улууһун туһунан бастакы уочарат тугу кэпсиэхтээхпиний? Онтон киһи бэйэтин улууһун туһунан кэпсииригэр бастатан туран киэн туттар өрүттэрин кэпсиир. Онон холобура мин бу бэйэм эмиэ Кэбээйи буоларым быһыытынан мин киэн туттарым диэн биһи улууспут дириҥ историялаах. Хас биирдии киһи, патриот киһи историяны үөрэтиэхтээх. Вот, онтон сүрүн бу республикаҕа биһиги улууспут биир улахан суолтата бастакы Саха сиригэр бастакы чох бу Хангар бөһүөлэгэр Кэбээйи улууһугар хостоммута. Первенец угольной промышленности диэн ааттыыбыт. Бастакы күөх төлөн, ол эбэтэр айылҕа гааһа эмиэ Кэбээйи улууһугар хостонон хаалаабыта. Первенец газовой промышленности. Ол эбэтэр бу Саха сирэ бастаан промышленностька киирэн социально-экономическай сайдыытыгар биһиги улууспут улахан кылааттаах диэн. Бүгүн күҥҥэ биһиги улууспут Саха сирин саамай киин киинигэр сытар, Саха сирин саамай ортотугар сытар, инньэ гынан географическай балаһыанньата, айылҕатын көстүүтэ биһи улууспут ханнык да улуустааҕар баай. Биһиэхэ үс улахан өрүс киирэр, Алдан, Лена, Бүлүү. Биһиги территориябыт төрдөн бырыһыана Дьааҥы хайыл таас хайаларыгар сытар. Биһиэхэ улахан бу республика таһымыгар харыстанар ураты күөллэр бааллар, Сэбээн күөл курдук, Ньидьили курдук, Бырыҥаатталаах курдук улуу күөллэр бааллар. Ону таһынан биһиги улууспутугар кумах куйаардар, кумах тукулааннар бааллар. Инньэ гынан айылҕатын көстүүтэ сүрдээх диэн үчүгэй. Онон бу хас биирдии саха сирин олохтооҕо уонна атын ыалдьыттар кэбэһэлуор кэллэхтэринэ биһиги айылҕабытыттан үрдээн диэн махтайаллар, сөҕөллөр. Уонна онтон ону таһынан бу Кэбээйи улууһа биллэн турар саамай баайа диэн дьоно-сэргэтэ. Вот, бу дьоҕурдаах, ураты дьоҕурдаах, талааннаах республика таһымыгар, Россия таһымыгар биллибит политиктардаахпыт, культура үлэһиттэрдээхпит. Ол туһунан бэйэҕит ааҕан билэҥҥит, бу улуускутун ити киэн туттар өрүттэрин холобура бэйэҕит үөлээннээхтэргитигэр сырдатарга онно дьалыаххытын, дьаныһыаххытын наада диэн Биһиги улууска төһө сүөһүлээхпитий, сылгылаахпытый? Биһиги улууспутугар онтон сүөһү сылгы ахсаана сыл аайы хамсыыр, ол гынан баран сүнньүнэн основной показатель биһиэнэ билигин 4260 ынах баар. Бу ынах сүөһү. Вот, ону таһынан 3000 кэриҥэ сылгы баар. Бу 2000 4000-тан тахса ынахпытыттан биһиэхэ инньэ 2000 ыанар ынах буолар. Вот, ону таһынан буоллаҕына биһи улууспут өссө Дьааҥы хайаларыгар Сэбээн Күөлгэ бу түөлбэлээн аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар эбээннэр олороллор. Кинилэр сүрүн дьарыктара табаны иитии буолар. Традиционнай дьарыктара. Ол табабытын буллаҕына билигин биһи мораторий биллэрэммит элбэтэргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Тыа хаһаайыстыбатын линиятынан. Бу 591 табаннан былырыыҥҥы кытта быйыл табабыт элбээтэ. Иннигинэн 7500 табалаахпыт. Вот. Оннук. Кэнники 5 сылга биһиги улууспут саамай улахан ситиһиитэ эн санааҕар тугуй? Саамай улахан ситиһиилэрбит онтон бу аныгы үйэни баттаһа 2018 сылтан 2023 сылга дылы биһиги бу интернекка интернет ситимигэр күүскэ үлэлэстибит. Бу интернет ситимэ билигин биһиэхэ 16 нэһилиэнньэлээх пууннаах буоллахпытына билигин Сэбээн Күөлгэ эрэ суох. 10 бөһүөлэккэ полный интернет киирдэ диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэр полный диэн Дьоппуон сетинэн проводынан эбэтэр радиолинк нөҥүө дьиэлэргэ Wi-Fi киирэһинэ уонна буоллаҕына мобильнай ситимҥэ 4G стандартка көһөһүн диэн. Ол аата Дьоппуон сеть уонна 4G бар буоллаҕына полный диибит. Ол оннук толору интернет киирэһинэ 10 бөһүөлэккэ киирдэ. 5 бөһүөлэкпитигэр буоллаҕына частичный диэн. Ол эбэтэр либо Дьоппуон бар, либо буоллаҕына мобильнай связь LTE 4G форматка көһөн тураллар. Онон биһиэхэ билигин самай ыраах сытар. Нэһилиэкпит Сэбээн Күөлгэ тиийэ иликпит. Онтон бу Синергия Арктика диэн улахан федеральнай программаҕа киирсэммит эмиэ бу кэлэр сылларга Сэбээн Күөлгэ эмиэ түргэн интернеты киллэртэриэхтээхпит. Ити биир хайысха буолар. Иккис улахан хайысха онтон бу биһиги Кэбээйибит улууһугар биир улахан бөһүөлэкпит Кэбээйи нэһилиэгэ буолар. Бу бүгүн манна бу Кэбээйи төрүттэммит сиригэр иһитин кэссе турабыт. Бу Кэбээйибит бөһүөлэгэр биһиги бу сүүрбэ сыл тутуллубут суолу 2 сүүрбэ сылга биһиги Ил Дархан Василий Сергеевич бэйэтин тус бэйэтэ эмиэ поддержкалаан өйөөн суолбут үлэҕэ киирбитэ. Вот, онтон социальнай объекттар тутулла тураллар, социальнай объекттар тутулла тураллар, онон 5 сылга биһиги спорка болҕомтону уурбуппут, манна бу олимпийскай көрүҥнэргэ Ньыынан бу кэнники сылларга биһиги киэн туттуубут диэн оҕолорбут республика таһымыгар, республиканскай Россия таһымыгар уонна аан дойду таһымыгар хас даҕаны маастарданныбыт. Вот оҕолорбут ыччаттарбыт үрдээх үчүгдүк кытта сылдьаллар. Холобура бу биһиги биир дойдулаахпыт Николай Кобяков Европа чемпиона буолбута бу спортинг диэн саанан ытыы ытыыга Даяна Винокурова Сииттэртэн төрүттээх кыыспыт оҕунан ытыыга аан дойду таһымнаах эмиэ спорт маастарын нуорматын толорбута. Онно Болҕайа хонуктааҕыта Егор Гуляев бас тардыһыытыгар эмиэ аан дойду чемпиона буолла. Итини курдук ситиһиилэр биһиэхэ кэлэн иһэллэр. Ааспыт Дети Азии оонньууга биһиги Кэбээйи улууһугар икки эмиэ медаль аҕалбыппыт. Биирэ кыһыл көмүс, биирэ бронза медаль кэлбитэ. Вот. Онтон Итинник эйгэни барытын ыллахпытына, үөрэх да өттө буоллун, культура да өттө буоллун, спорт да өттө, тыа хаһаайыстыбатын өттө барытыгар ситиһиилэр инник киирэн иһэллэр. Ити барыта совокупности биһиэхэ улууспутугар социально-экономическай сайдыытыгар кэккэ тугу аҕалар көрдөрүүлэри уонна сайдыыны дьон олоҕор тупсарыыны аҕалар. Онон бу дьаһалта баһылык үлэтэ 5 сыллаах үлэ Мин аналар кылгас дии тоҕо диэтэр Кэбээйи улууһа үрдээх уустук, бу транспортнай схемата уһугунаан, ыраах уһук сытар нэһилиэктэрдээх буолан, вот, ити барыта биһи сайдыыбытын быраатырдар. Онтон бу бу кэлэр 5 сылга үчүгэйдик үлэлээтэхпитинэ, үлэбитин барытын системно былааннаан, торумнаан, барыллаан үлэлээтэхпитинэ, биһи бу үлэлээбит үлэбит результаттара өссө көстөн саҥа ситиһиилэр кэлэн иһиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Онтон нэһилиэк иннигэр бүгүҥҥү күҥҥэ саамай сүрүн кыһалҕа тугуй уонна ону быһаарарга туох үлэ турарый? Кэбээйи улууһа уса 16 нэһилиэнньэлээх пууннаах уонна 12 муниципальнай тэрээһиннээх, ол эбэтэр администрациялар бааллар. Онон Улуус дьаһалтата бэйэтин полномочиятынан сыалан улууска көрөр полномочиялардаах үөрэхтээһин эйгэтигэр, спорт эйгэтигэр бу араас министерстволары, ведомстволары кытта үлэлэһэргэ бэйэбит полномочиялардаахпыт. Ону таһынан бу күннээҥҥи уонна нэһилиэк ис олоҕор-дьаһаҕар үлэлиир администрациялар бааллар. Бу нэһилиэк администрациялара, нэһилиэк баһылыктара, нэһилиэк депутаттара норуокка хаама чугас туох былаас органа буолаллар. Кинилэр бу күннээҥи боппуруостарга саамай сытыы боппуруостары мунньаннар президент биэрэннэр биһиэхэ улууска уонна правительствоҕа үрдүк таһымҥа таһааран ол проблемалары үллэһэбит. Онон биллэн турар биһиэхэ нэһилиэктэрбитигэр проблемалар араас араас этэ. Бүгүн күҥҥэ холобура бу Кэбээйи бөһүөлэгин ылар буоллахха манна бу бөһүөлэк иһинээҥи суоллар үрдээх ытыты тураллар. Тоҕо диэтэр бу аҕыйах күн ардах түспүтүгэр элбэх бадараан тахсар. Манна үлэлэргэ икки техника аҕалан үлэлэтэ турабыт. Аны таһынан бу сайыҥҥы локальный водопровод боппуруоһа күүскэ турар. Ону таһынан оттуур сирдэргэ сирдэри оҥорооһун, оттуур сирдэртэн ууну түһэрээһин. Итинник нэһилиэк-нэһилиэк боппуруостар араас араастар. Холобура, Батамай курдук кыра бөһүөлэги ыллахпытына Батамайга сыл аайы халаан уута биэрэктэрин смывайдыыр инньэ укрепление холобура береговой зона диэн боппуруостар тураллар. Сииттэ бөһүөлэгэр холобура десант туттарыахтарын баҕараллар. Онон биһи улууспутугар хас биирдии нэһилиэк бэйэтэ туспа индивидуальнай проблемалардаах. Ол ону биһи былааннааммыт, нэһилиэк дьаһалталарын кытта, депутаттары кытта, правительствоны кытта, Ил Дарханы кытта үлэлэһэммит ити проблемалары сылтан сыл аайы быһааран иһэбит. Иван Иванович, эн санааҕар биһиги оҕолор Кэбээйи сайдыытыгар тугу гыныахтаахпытый? Онтон хас биирдии норуот сайдыыта кэскилэ ыччатыгар диэн буолар. Онон ыччат күүстээх буоллаҕына, эһиги дойдугутун таптыыр буоллаххытына, эһиги үөрэхтээх дьон буолаҥҥыт, улахан үлэһит буоллаххытына, онтон оннооҕор сир-дойду от-мас үөрэр дииллэр. Онон биһиги кэскилбит, биһиги сайдыыбыт ыччаттар эһиги буолаҕыт. Биһи баҕа санаабыт диэн эһигиттэн үлэһит дьоннор. дойдуларын таптыыр патриот дьоннор үүнэн тахсалларын баҕарабыт. Онон холобура эһиэхэ эдэр ыччаттарга үүнэн эрэр көлүөнэҕэ этиэхпин баҕарабын үөрэххитин кытаатыҥ диэн. Билигин сүрдээх түргэн тэтимнээх олох кэллэ. Бу телефонунан биһи аны маннык телефон суох этэ. Тугу эрэ билиэхпитин, көрүөхпүтүн баҕардахпытына кинигэ баран ааҕар этибит. Билигин буолла эһи бириэмэҕитин бу туохтар араас оонньуулар, YouTube да каналлар, социальнай сеттэр эһи бириэмэҕитин наһаа элбэҕи ылар буоллулар. Онон билигин кыһаллаҥҥыт бэйэҕит бириэмэҕитин туһалаахтык барыырга үөрэннэххитинэ уонна бу интернет ситимигэр баар ресурс буолла дии. Бу ресурсаны эһиги сөпкө туһанаҥҥыт, онтон бэйэҕитигэр туһалааҕын сыымайдаан, фильтрдаан таһаарыҥҥыт иҥэриннэххитинэ, эһигиттэн улахан үлэһит, улахан Баар улахан баай идеялаах сылдьар дьонноргут буолуо. Онон онтон олоххо санааҕытын түһэрбэххит, сылгытыгар иннин диэки баран иһэҥҥит мечтаҕытын олоххо киллэрдэххитинэ дойдугутугар ол тоҕо буолуо диэн. Онон онтон конечно туохха норуот баайа культура буолар. Вот, онон онтон бу дойдугут историятын, төрүт культураҕытын, саха тылын ытыктыыр таххытына ытык кырдьаҕастаргытын, ийэлэргитигэр, аҕаларгытыгар көмөлөһөн үчүгэй ыччат буолан үүннэххитинэ, ол дойду хайдыыта, дойду баайа-дуола ол буолар. Махтал уонна Кэбээс колоннатыттан сэмэ бэлэхпитин биэрэхпитин баарабыт.